Dam kim tek hia leh. Pawlkhat zong a gol om thei. Hau Lun Zung Muing Lun Zam pen mai. Topan thupha hong piaksak hen la. Tua ciang a tanu Lim Lim. Topan thupha hong pia nang hong kikai takte. Guai na khut hong lam beng ni bong khat nei peuhmah. Tua ciangin a tuni i tupa pate. Tuni na nu Hung Kok-te, amau teng hong ton liai liai na hong pai takte, nakpi takin lungdam hi cih tua hong pulak hong e pawlpi ni ta maw. Khantoh lam a manawh den kei ei. Tua ciang ni a khan om numa zong kikhawm thei maw, lungdam ei, Topan thupha hong piaksak hen la. Ci ni na. Nunga hiah ci ni na, hiah ci ni na, ci ni. Sanga buaih man, buaih piakna ah, i sanggamte nih hong man thei ding ahih tak ciang hong om zo le cin cih. Zaksak tak ciang a, kei le buaipi va pai thei ciai tua hi na. Tua tak a, va muak thei ung cih ding hi na. Sia Mual le, Sia Mual Hau Zel le bang hei ta? Biak hoih mate. Biak hoih hoih taka biak. Biak hoih na. Amau teng bang ci ding a bang man thei in khat. Tua na ka nu pen va no siat kei hi na. Ei, ken am Paite pau pian, Lusei pau pian, lulu khawng khat ka va ho le. Lawm thei het lo ve, lu pei lalak kei, ki pei lalak kei, bang peuhmah le ka ngaihsut kei le. Amah Naga te na hi thong e maw. Aw, Naga. Cih dan khat ka tel na thak ka ngom kei maw, ci ni na. Tua le, hia tu kiu a pastor pa khat, Sia Kuan Sang, Sia Sang a, ci khat om hia. A min thei kei veng in maw, pastor pa. Zom. Zom. Eh? Sia Zom a. Sia Zom. Hey. Soma. Hey, hey. Soma. Soma. Hey, Soma. Sia pa Soma na khat. Khat hong message saisai, amah zong Paite hi ci. Oi di a. Sang amau hi Japan sangte le India sangte pen amau bangci ding hia. Kihawh zel in kivak, bangci a kikawm kawikawi dan mi tuam maw, kivak thei zel dan mi tuam maw. Tua tak ei mite khat, numei khat na om e maw. Tua tak ciang a tuate zong hong kikhawm thei le hoih ding hi ve aw ci na, kibo kei. A yang kawnte khin a, kingah thei nai kei na. Ci ding zan in a, hanciam kingah thei kei in mai lamah August kha sung in a ciah kik ning cih khat hi. Tuate Dimdimte mah zong hi dan ang paipaite tu hi teng zong i khua zong hi mai lo ding hiam. Bang zong na tuangte khawng zong no, ci dam lo maw ci huai hiam. Ci ni le, le, lungdam hi ci tua teng, masa na kibai maw, tua gen lo nge. Tua ciang, tuni pen, nena ci teng na, khantoh lam manawh in a, ba tek khotin a yang, khangto tekin tu damdam a khangto, khangto in dim, hi zen hi takte, Topan thupha hong pia hi, hong ompih hi. A munmun a ciangciang pan Topan hong kaikhawm hi takte, Topa tua lungdam hang cih tua gen lo ni. In, tu laitakin ah i leitung takzia, i paizia pen kim le pam et takte, Lai Siangtho thu le crusade, ahih kei leh lai kihon lai kigelhte khempeuh bang lamah hotsa ka hiam cih leh, Jesu hong pai kik nading vai le hun nung bek a kibuaisa peuhmah tu laitak maw. Kawlgam leuleu bel kiteel ding tawh buai lua kisam bang hiam khat hi na. Tuate ei buaina zong a tuamtuam om in cin cin hi. Tua teng khempeuh pen ngak phot ni in. Tuni in ah Pasian in kei bang dingin ah hong deih hiam cih kikum khawm in ah tha la leng cih tua ngaihsut dingin ah hong telkhia ing ci a thu khat maw. Kei bang dingin ah hong deih hiam, Topa in ah hih ci bang ciang bek a hong deih hiam cih khat a thakin ah lungngai khawm leng cih mate. Tua ding hangin ah thungetna nih ni, kiamna nih ni. Topa, na kammal thu kin zai in ah Piancil lian 21 panin ah 3 i muh leh vekpi in ah sim khawm ngeingai ni guai. Mu hiam? A leh sim kipan ni. A, ni, thum. Topa in Abraham kiangah, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin, thupha hong pia-in na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsia mi ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah ding uh leitung mi khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i cih tak ciang Topa thupha hong pia ta hen. Tuni in ah kei a bangci mi ka hiam cih hih tungtawn in ah i ngaihsut ding ding hi. Abraham pen ama pianna a khua a leitang a nu a pa a luah nading gam a lamkianna teng khempeuh nusiasak in ah pai kei ciang samkhia in ah Pasian thupha hong pia ding, nang minam lian khat hong bawl ding hi. Thupha kong pia ding hi ci. Nang minam lian khat zong bawl ning, tua ciang nang pen thupha zong hong pia ning ci. Tua ciang pen a tuam khat in koih dih ni. Nang pen minam lian khat na cih takteh, minam lian khat cih takteh, minam lian ahi thei den, pil zong kisam, vangliat zong kisam, hau zong kisam e. Tuate thupha hong pia ning cin, thupha tawh tua teng bop tuah ding in ah, tua teng tawh khang liansak ding. Tua pan ah khat om lai hi, sen khat pen. Bang hong hiam cih leh, nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsia mite ka samsia ding hi ci ci ciang. I thupha bel leitungah kibang het ken cin. Pawlkhatte pilna thupha ngah deuh zong om inteh. Makaih siamna thupha ngah zong om inteh. Mi tawh kipawl siamna thupha zong ngah zong om inteh. A tuamtuam zong om kha inteh. Tuni in ah hih Abraham tungah a cih lian thupha pen khat veivei ei tawh kisai lo hong kisa kha thei hi. Bang hiam cih leh Abraham tungah panin Abraham thupha a na piak leh nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi a ci Topa in tuni in tua pen ei a ding a koih hi. Abraham tungtawn a pat ahi tua pen. Halleluiah. Amen. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi cih kamciam. Nang thupha nang ah bang mite hong ngen ding a, nang hong samsia mite ka samsia ding a cih pen amah thupha hi zaw hiam? Ahih kei leh a cipa in thupha piate tua a pia mipa a pia nu nangawn pen thupha pia ding a ci pen kua hiam cih leh Pasian ahih takteh tua mipa tungah thu a piang bang pen, bang pen kua'n tavuan la hiam cih leh Pasian tavuan la hi lo hiam cih mate. Pasian in ah Abraham tungah thupha a patna pen nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi ci. Nang hong samsia mite ka samsia ding hi ci ahih teh. Tuni in ah Abraham nangawn thupha a pia, Abraham tungah a lungkimte nangawn Topa'n thupha pia ding hi ci ahih leh hih tengah i et kik ding ka deih pen Abraham tungtawn in ah nang hong samsiate kisamsia in, nang thupha hong piate thupha ka pia ding a cih pen Abraham pen a pianna leitang a nusiat mun ah Jesu Khazih a leitang a pianna nusia in ah Pa Pasian vantung gam nusia in tu hun in ah Jesu Khazih eite sungah a om. Jesu Khazih hangin Topa'n thupha hong pia ding a ci hi ve aw cih pen a thakin phawk ding hi ci tua maw. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho Luka a lian 10 a neu 5 pan 6 tua en pak ni. Luka a lian 10. Hoih, Lai Siangtho na lem ziahziah bo. Lekin ah Luka a lian 10. Hih sung pen en pak leng. Mi Topa Jesu in 70te a khahna e. Nungzui mite tungah paisak in, thu va gensak in, 70te tungah pai in ah, va pai unla, gupkhiatna thu va gen unla, hih thu va tangko ciang lungdamna thu a tangko le a sawlkhiatna e maw. Kawl lai peuh in ciang khat in hong simsak maw maw. Kha i ka kituak in ah nga panin ah guk sim dih ni. Khat, nih, thum. Inn khat peuhpeuh ah na lut uh ciangin hih inn ah nopsakna hong tung ta hen ci-in hopih masa un. Tua inn sungah nopna a ngah thei ding mi a om leh kip paisuak ding a, a om kei leh na hopihna thupha uh na dok kik ding uh hi. Hehpihna tawh Kawl lai a om leh Kawl lai in hong simsak lo a kuai. Kawl lai in ah, kong sung pan hi ta le maw. Hong simsak lo. မည်သည့်အိမ်သို့ ဝင်သောအခါ ဤအိမ်၌ မင်္ဂလာဖြစ်ပါစေသောဟု ရှေးဦးစွာ ပြောကြလော့။ Guk dong maw. ထိုအိမ်၌ မင်္ဂလာသားရှိလျက် သင်တို့ငွတ်သော မင်္ဂလာသည် တည်လိမ့်မည်။ Ci, kita lihat. Tua mun ah e, guai, en leng. Jesu min tawh na kalsuan uh tak ciang ci. Inn khat na lut ding uh tak ciang, hih inn sungah nopsakna thupha om ta hen ci-in thupha pai un ci mate. Thupha pai unla tua inn sungah na lut uh tak ciang ah hong san leh ci hi mai ve aw. Tua thupha pen a kip theih nadingin ci. Kawl lai ah tua thupha a sang ding မင်္ဂလာသားရှိရင် ci. မင်္ဂလာသား a om leh ci. Tua na piak uh thupha pen kip ding hi. Tua na thupha uh pen tua inn sungah kip pai sungah om ding hi ci. A zenzen in tua inn a cih nopna, tua inn tete hong deih kei a ahih leh, na thugen pen a letkhal nop kei a, a up zawh kei leh ci. Tua pen na gen thupha pen nang tua hong kileh kik ding hi cih pen, tua a thupha pen pai mawk in tuk nading nei lo in, na gen zahzah nang tung tua thupha hong zuan kik ding hi ci hi lo. Halleluiah. Hai leh tuni-in ka gen nop pen hih ciatte sungah maw, khatvei in pen Topa thupha hong hisak in, Topa thupha hong pia in i cih ni lo pen, Topa i geelna a sisin sungah tua pen toi lo dan ahi ta tam cin ngaihsun in. Nang thupha hong piate ka pia ding hi ci bek tham lo in, thupha na piak leh, thupha na piakna na thupha om ding hi ci. Jesu hih Lai Siangtho thak ah nang thupha na piak leh tua innte sungah nopna om ta hen na cih leh nopna om ding hi ci. Tua ahih leh tuni-in i dinmun pen, nang pen thupha hong pia in a ci lai ding na hiam, ahih kei leh nang pen ngiat a thupha a na hi lo hiam cih pen a thupi hong ding ing cih tua gen nuam ka hi ve. Khat veivei pen ei pen a thupha nak a kituat loin, a thupha liang a kituat lo, thupha deih ding pen thupha kisam ngiat a i kingaihsut det kei pen Topan tua ding nawn kei maw, zek si lo leh na zek ding hong pia ding a ci Topa hi. Halleluiah. En a thupha bek deih den kei in a, a taktakin Topan kong piaksa in zang in a ci hi gige hi ve aw, ci pen thupi nei pawm ding ing ci tua gen nuam ka hi. A Kawl lai cih ciat a hi tengah မင်္ဂလာသား cih pen guai thupi sa hi. Mission a kisep ciangin ah Paul-te kha hun bangah, Paul i mission bang sungah မင်္ဂလာသား zong tektek ahi ve. Khua khat a va paina bangah tua khua sungah va lut ding tak ciang bang om hiam cih leh, a pasian pen bia in a pasian tampi tak nen koih zihziau, milim tampi tak koih. A hiang leh tak ciangah a pasian pen hih tua, hih pen tua, a min kilo kilo in a hiang khat leuleu pen a theih loh pasian, min om lo pasian khat koih belbo hi ci. Paul in tua thei ahih ciangah, ei, hih pen thei ngei ci. Bang om hiam cih leh, tua hih a min na theih loh pasian pen tua kong gen ding pasian hi, Jesu Khazih in pulak hi ci ve aw. Tu laitakin ah i nuntakna sung mah e, mun khat peuhpeuh na pai ciang ahi zongin, ahih kei leh nangmah mah ngiat zong e, bang khat peuhpeuh hong lopsak leh Topa in ah nang a ding a thu hong gen laitakin, tua thu kivai om laitakin, tua thu sungah nang a ding mengala ahih nading, mengala nang a ding tua lungdam theih nading lungsim khat hong guan pen tua pen hih tengah a thakin i pom ding tua ding ing ci tua. A telsiam in Topa'n pang ka ta hen. Tua pen hih Lai Siangtho lui sungah en kik to dih ni. I Lai Siangtho Piancil 39. Piancil 39. Khat panin a guai simsuk dih ni, kum ciang khawng. I muh leh i vekpi-in a kituakin sim ni. Khat, nih, thum. Tu-in Egypt ah Joseph kipaipih suk a, tua lai-a a paipih suk Ishmael mite tung panin Egypt mi inncing mangpa, Pharaoh nuai-a mangpa Potiphar in amah lei hi. Topa in Joseph tawh om a, amah nasep a zo mi khat suak hi. Amah Egypt mi a topa inn sungah om a, Topa in amah ompihna le Topa in amah khut sungah a hih khempeuh a mangpansakna Topa in mu hi. Kai tua ciang ci ni, kai. Hih Joseph pen a tangthu a tomin en kik pak leng, a sanggamte in mangmanin ama geelna le ama genna teng pen zahpih luang hi ta hi ve. Bang hanga zahpih hiam cih leh, amau pen pa kibang in nu kibang lo. Nu li ta hi ve, amau miahmuah sese na maw. Nu li. Nu li ta hi tak ciang guai, nu khat ta zong kilem, i zong sa veve ciang, i lungsim zong kibang lo kei ci leh. Nu li ta peuhmah pen pattahna sem thakpi li hi miahmuah maw, kai ve tua pawl pan a kipan ta hi. An ne tak tak ciang a gente bang. Kei bang ka nu bang pen an ahih leh, an sung pen koih hamtang dingin mun khat a, a nek ding le siang, suangso kik dingin satsuah ding tua pen ne ding ci ama ut dan ahi ve. Tua hi tak ciangin amah hong pattah dan pen tua dan a an khing satsuah tangtang nek ding pen satsuah lo nek lo ding cih khat ama pen a koi khat peuhpeuh i theih i lungsim khat a om maw hi ve. Pawl pai suk ka nunote kiang leuleu ah pen amau tua dan hi lo in, bang hi a, buhcim khawng huan in sosak ziahziah in tua pen khingsak. Tua ciangin hua ciau eng sungah kikoih phot. Khing bilbel khit tak ciangin kisil pikpekin tua khit tak ciang tua buhcim pen kikhawk. Bang hang hiam cih leh khua uh lai tak ciangin tua ka nunu i pattah dan pen amah a neng lo tak a tuam ka dong suak e. Ka nun satsuah a nek ding hi ci hi. Ci dan vai leng hi thei tuan lo e. Tua ciang tua namah kipattah dan kibang het lo, nam li a kipattah siahsuah mawk a ciang hi teng huaihuai peuhmah e maw. A deih dan hong kibang lo ve. Hong kibang lo takteh a sanggampa a suahpih laigui zom cih pen a laigui kizom hong hi lian lo in ah, a sanggampa a nehpa hong suak ahi ve. Tua hi tak ciang hih pa pen hong tuam pil ni teh, ei tung khong thung ni hong cih mah pen hi mawk ahi ve. Pil zong pil, a mel zong hoih pian, a nau tum lam i sawnsawn le, a hih pan mawk ding cih ka ka se maw. Cih khawng a haza pian uh ding ve. A tawpna tak ciang hong paito, hong paito in lawmpa pen a sun mang khawng gen tak ciang ni le kha le aksi sam le 11 ten kei bia cih khawng a hih te bia a hih pek mah a pa nong na zit khan zo lo ve. A bia mahmah nang kong bia nang na kammal kidawm uh maw a ci ding ahi. Tua teng pen kua piak hi leh Pasian piak nei hi ke. Hong paito. A hun teh a pa in it mahmah a ziak hi ciang a hihte a neih hi mawk ahih ciangin Joseph Benjamin pen a sihsih khit a, a zi i sihpih hi zen e, Rachel i sihpih e maw. Ngai lo mahmah, it lo mahmah i tak ciang sia kamau bangin guai Joseph le a pa in ah Benjamin nak it lua kisa. Pen a ci ding mah haksa sau ci ke, a min a lawh ding mah it lua. Tua hi ci le a pa na ngaih mahmah kum 14 a thalawh seu a zi tawh nei hi ci, Rachel tawh nei. Tua hi ciangin hih peuhmah pen nak it lua lo hi ciangin a zi a ngaihna, a ta ngaihna gawm khawm ahih tak ciangin amah pen bang hiam cih leh itna bukpi suak hi, itna bopi khat suak hi ci zen peuhpeuh. Tua teng tawh paito ci ni. Tua kawmkal khangto in Pasian kamciam mah tung hong tum in. Amah sungah tua thu teng hong nungta hi. Ahi hang tua kawmkal ah hih pa pen a daupai dingin a makaipa zo ding sak le na it peuhmah a sanggamten zuak a thah sanga zuak uh hi. A nathuai pen Ishmael sumbawlte lei ci se. Lei masa pen Ishmael sumbawlte. Ishmael i cih pen gam luah khawm theih lo dia hawlkhiatte uh ahi hi. A tuate khut nuai a va tung leuleu tak ciang a lungsim bel a nat dan hi. Hihte minam si khit kei a cihte a simmawhte in lei in nuntakna piate hi Ishmael te na hi leuleu ve. Tua sungah va tung in pai in ah Egypt ah va kizuak. A tomin gen le Potiphar inn sung tung. Potiphar inn sung a tun takteh Kawl lai ah bente sim kik le Kawl lai ah khat in simsak un la. Tua lai ah thumna nihna hiam pat nihna hiam khat pan Kawl lai in simsak un cin nihna in thumna maw. Tua inn sung a tun takteh ei a pen kician pha lo in ah. Tua inn sung a tun takteh amah pen a gualzo a nasepna khat pen citakin a daupai pa ciangah kigen hi. Manglai bang peuhmah pen စီးပွားဥစ္စာ ကြီးပွားချမ်းသာသော ချမ်းသာရသော အခွင့်အရေး na khempeuh ham bang ci nia a sep bangbang pen hau ziahziah a daupai hi ci hi. Kawl lai in ah khat in hong simsak pak ve uh le hehpihna tawh guai tua. 39:2, nihna pan. 39. အခန်းကြီး 39 ခန်းငယ် 2 ကနေ ထာဝရဘုရားသည် ယောသပ်ဘက်၌ ရှိတော်မူသဖြင့် သူသည် အကြံထမြောက်တတ်၏။ အဲဂုတ္တုအမျိုးသား မိမိသခင်၏အိမ်၌ နေရလေ၏။ သူ့ဘက်၌ ထာဝရဘုရားသည် ရှိတော်မူ၍၊ သူပြုလေရာရာ၌ အောင်စေတော်မူကြောင်းကို သခင်လည်း သိမြင်၏။ ထိုကြောင့် ယောသပ်သည် သခင်ရှေ့၌ မျက်နှာရ၍ ခစားလျက် နေရ၏။ သခင်သည်လည်း မိမိအိမ်တွင် အိမ်အုပ်အရာ၌ ခန့်ထား၍ ဥစ္စာရှိသမျှကို အပ်လေ၏။ Kai, no le. Ei lai le a Kawl lai pen hih ci i sim kik, i sim kak takteh Kawl lai pen a kician zaw khol lo le maw. Ama ngaihsutna le Pasian omkhawm ahih manin ci e, tektek a maw. Tua ciangin amah thupha pia in a ompih bek tham lo a, tua inn sungah hau hi ci, a daupai hi ci, hau zaw hi ci, nisim la a neihsa kivel a amau pai hi ci. Zong nuamsa uh hi ci. Tua leh hih a ciangin ah thupha a sang kua hiam ci. Hih tengah thupha a sang kua hiam ci. Joseph hi zaw ding maw, Potiphar hi zaw ding hi hiam ci. Kua thupha sang a le, Joseph hi ding maw, Potiphar hi zaw ding, thupha sang pen. Ha? Joseph. Thupha a sang pen amah a om manin a hau kua, a daupai kua? Potiphar. Potiphar pen ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ခံစားရသောသူ hong suak e. Tua leh ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ahi kua? Joseph hong suak e. Halleluiah. Tua hi teh tuni-in ah Jesu Khazih Honpa Gumpan a sang khin eite pen na sungah tua sun mangguang in, na sungah Jesu Khazih hong om leh nang pen ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ခံစားသောသူ hi loin ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ hi ta hi pen. Tua hi teh i hihna khempeuh bang hangin ah i daupai thei lo hiam? Tua pen nang hi zaw loin, tu laitak a Pasian na a sem lo cih bang hi loin, tu laitak i dinmun nang lian Jesu tatkhiatsa, Jesu ta, nang pen gupsa mi na hih leh nang pen Pasian in ah thupha a sang ding hi lo, thupha ngiat a hong koih hi ci a takin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei i hihna kitel lo thei hi. Tu laitakin nop kei leh i nuntakna sungah maw, mihingte i sep theih ciang level nangawn khat ah saikute nangawn in a gen ve leh, tua seingiuhte nangawn in a bang kici a, leiba sik khawng tutphah kalakai thu ahi dingin cin, tawlkhat bang a cin nuam bang kiom phial maw, kei bang tawlkhat uk pian ke maw. Ina hi dingin a kalakai thu tusan dingin tua pen tua dan tua dan ci dingin ci khawng e, ngiuh ni khawng e maw, ngiuh i ci mai a. Ngiuh ni cih dan khat ahi na, ei ngiuh ciah khawng e. Tua hi ding tawh tih a thu pe ding tawh tawh ci leng ci. Ai kei leh Khat na mai-ah pai ding tua pen hong let in teh ci ding, a meng pen hong let ta o ci-in ah, a meng pia in ah, pai deihtak ngaihsun le hong let ding hi ci se. Guai, tua zong sin hak peuhmah hi mate. No, no, sin ngeungeu thei keng in ah. Leitung ne pen level a tua pen mihingte hanciamna le lungsim khuang ngaihsutna, will power tawh kilamte hi tua kigenna pen maw. Tua peuhmah pen tua ciang level hi lo in ah, Topa in ah a gen pen nang himhim na om manin tuni-in ah thupha om hiam ci hi ve aw. Na i sepna khat peuhmah, meeting i tutna khat peuhmah, i kikholhkhopna khat peuhpeuhmah nang hangin thupha om hiam ci hi ve aw. Joseph pen a omna munah a pu in ah dau, amah mah zong daupai kisa, ehei, nidang a ka septe na semte leng ki-ong zo lo a, hih pang tun tak ciang ka daupai zo ding cih lam pen mu ahih tak ciangah bang om hiam cih leh hih tengah a tel sitset dingin ah, aw, kei pen thupha a ngah hi ngei, thupha taktak pen hih pa hi ei ci a tel hi mawk ahi. Kei le i nuntakna sungah tuni-in ah na sem in ah, ahi zong sangkaina ahi zongin i omna bangbang ah Joseph i nuntakna bangin ah nang pen thupha nak lian Topa'n hong deih ahih lam takin hong ni. Tua hi ciangah kei pen thupha a ngen ding kei zong, thupha a zek ding zong, thupha ta hi ing ci tuni-in ah a thakin ah kilam dih ni ci tua ding hi. Tua hi teh kei pen a bangci mi ka hiam cih pen ngaihsun leh, a bangci mi ka hiam na cih pen Pasian tawh na kimuh ma-a na nuntakna pen thupha kisam, thupha deih. Ahi hang tua thupha sung na om khit tak ciang Topa nang a hi khin ahih teh, na khit tawh nangmah sungah om khin ahih leh Topa kei thupha hong hisak, nang thupha hong hisak. Tua hi tak teh Topa tawh i lungkim ding hi lo ding hiam cih a thakin hong thei ing ci tua hi. Tapa taimangpa pen a inn pan a taikhiat tak teh mihaupa tapa mah hi. Tua khit ciang vok a cin laitak zongin ah mihaupa tapa mah hi lel hi. A gilkial laitak zong mihaupa tapa hi. Kisikang zuanin a pa inn a tun tak ciang mihaupa tapa mah na hi ve aw. Ahi hang amah khansa khuan pen a pa i ta hihna pen kikhel lo napi-in amah a paikhiat a, amah gamtatna khempeuh a khel a, a inn a zot a, amah a pa inn sungah amah a pa mi a suah taktak teh, a pa mi a suah ciang, a pa kiang a va suah kik tak ciang, a pa i neihsa lamsa le a pa i lopai honte nangawn ama suak kik thei hi ve aw ci a thakin a pawng ding hi. Tua hi teh tuni-in ah nang le kei Jesu Khazih sungah i om a, Pasian sungah i om a ahih leh nang pen thupha ahi ngiat dingin ah Topa'n hong seh thei lo hiam ci a thakin a pawng ding ci tua hi lo nge. Tua hi ciangin ah hih Lai Siangtho lui sungah en to lai ni-in ah Khang Tangthu 16 a neu 9-na. Khang Tangthu nihna hi. Khang Tangthu maw? Khang Tangthu. Khang Tangthu 16. Hih sungah hi cin en kik pak ding hi. 16 a neu 9-na maw? Khang Tangthu nihna. Khang Tangthu nihna. A lian 16 a neu 9. Hehpihna tawh guai tua i vekpi in sim ngeingai le ut mai nge. Dente Kawl lai in tua Khang Tangthu pen Dhamma Zarzu Chok. Dhamma Dutiya Saung Je, Dhamma Zarzu Chok. Oh, tua Kawl lai in zong simsak ko. Sim ni guai, 16 a neu 9 maw? Bang hang hiam, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh amah lamah a lungsim a paubang lo mite, Topa mit in leitung khempeuh enkol hi. Hih thu ah na ing na haih gamtat khin hi. Bang hang hiam cih leh tua kipan galdo ding hi, a ci hi. Tua sungah na hi ka deihna maw? Kawl lai in hong simsak beuh vua leh Dhamma Zarzu Chok Dutiya Saung maw? 16, 9, na. 9 maw? ထာဝရဘုရားသည် စုံလင်သော စေတနာစိတ်ရှိသော သူတို့ဘက်၌ ခိုင်ခံ့စွာ နေခြင်းငှာ မြေကြီးတစ်ပြင်လုံးကို အနှံ့အပြား ကြည့်ရှုလျက် ရှိတော်မူ၏။ Tua ci ni. Lungdam e. Tua hi ciang Pasian in ah စိတ်နှလုံး စုံလင်သောသူ, lungsim ama lamah hemna a om ngiat lo mite, ခိုင်ခံ့စွာ ci ciang e, kip takin ah thupha pen ama vanglian a lah nadingin leitungah mi khempeuh en in ah a mit vak kawikawi hi ci hi. Pasian sungah bangbang hi ta leh Joseph bang thuakin, keimah ngiat pen thupha ngak hi ing ei. Tua hi teh Topa in a cih bangin hi ning ei ci-a, amah tawh lungsim a kip a kho a, kip taka ding teiteite pen Pasian leitungah en kawikawi in tuate a zon pen Topa in a, Topa zon pen tuate hi ci. Topa in a zon tuate hi ci. Tua ahih manin ah lungsim kip kho a Topa tawh i kizop ding pen a thakin i pawng ding. Thu khat peuhpeuh ah kei thupha ngak hi, Pasian ta hi ing ci na piangin hong khupnilh thei khat om pahpah e. Pasian ta na hih leh, thupha ngak na hih leh, na thupha ngak ahihna pen a nak hong khaktan thei leh, a pai tak ciang a luanna hong man losak thei a om khak leh, nang Pasian ta na hihna pen Pasian tawh na kizopna na lungsim hong hemsak thei ding om leh, tuni-in ah na lungsim ngaihsutna puahpha in. Topa na a sep tak ciang tuate zong hi ci ahih leh, tuni-in a zon Topan hong muhte i hih nading Topan thupha hong pia ta hen. Tua leh i sim tak ciang ah cimtak dekdek hi a leh. Ina, Kumpite nihna a lian 3 sungah tua en to leuleu leng maw. Ina, hih tengah pen kua thu om hiam cih leh, Jehoshaphat a kici kumpi khat om ai ve. Tuapa tungtawn in ah, hiah na a sepna le Topa in ah thu a genna khat gen nuam ing ei. Moab ci-in ah Moab mite e. Nidang in ah hih Ahab kumpipa sih ma-a Moab-te in ah, amah pen Moab kumpi a cih pen gam khat ahi ve, minam khat hi in ah. Moab kumpipa tua laitak a hong khangkhia pen koici dan a hong ta hiam cih leh, tuu hong cing in ah tuu hong khoi leh tam tektek nei, hong hau tektek. Hong hau tektek ciang mi zong hong nei tektek. A gam hong kek tektek in tua ciang a tua teng khempeuh pen ama gam hong suah, ama mi hong suah, kumpi amah le amah hong din to tak ciang a, Ahab kumpipa khan lai-in ah Israel kumpite tungah siah a piak det pen tuu hi ta leh, tuupi hi ta leh, tuutal hi ta leh, a piak ziahziah pen tuuno 10000, tuutal 10000 a mul piak ding ahi hi ci hi. Tua multe kiat in ah, tua tungah a kip, a pia ding den kei kum sim a, a piak den kei pen Ahab kumpipa hong sih tak ciang a, hih pan hong leh, kileh tom mawk in bang ci hiam cih leh, pia nuam nawn lo ve. A piak nuam nawn lo tak ciang a, bang hang hiam cih leh, do ding hong kipat hi pat mai ve. Tapung hong thah hi mai lo dia mate. Tua hi ciang a, hih tengah thu khat hong vaihawm uh hi ve maw. Thu khat hong vaihawm un ah, tua leh Judah kumpi, Israel kumpi, hih gam kumpite gel hong kipawl in ah, bang huai zong kei ka nong kuan dia ci, kuan ning ei ci. Tua leh tua kawmkal ah Edom a kici, tuate gam kumpite zong kipawl un ah, hih teng hong kipawl in ah, hih Moab kumpipa do ding hong kipan uh. Hong kipat uh tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, pai amau teng hong pai in ah, Moab do lo ding kisa hih kumpi thum teng kipawl in ah, a sakol tawh, a galkap honpi uh tawh kuan ziahziah a pai uh tak ciang a, bang om hiam cih leh, gam sungah ni sagih tang ci hong gammang uh in ah, pai, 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 pai in ah, a gal lak kido thei lo ve, sim thei lo ve. Tua hi ciang a hih teng a ka lai cin hong ngaihsun kik ei pek mah, Pasian in Moab kumpipa tungah ei teng piak ding a, hih teng ah ei hong paisan hong lungmangsak gawp ahi ta ve maw ci. Bang hang hiam ci a, ci ne leuleu tak ciang a, tui hong nawn lo hi tak ciang a, a sakolte, a gangte, a mi mahmah zong a dang uh tak ta. Kuang hi takte lui khempeuh keu hi ci ahi ve. Tui cih khat zong om nawn lo, lui khawng keu mang in a om takte, a lung hong mang lo peuhmah hi tak ciang a, tua gam kuamah, tua leh hih tengah Pasian mi khat bek dot thei om nawn lo hiam? Pasian mi khat bek dot thei om nawn lo hiam cin dot. A dot dot cianga a nasemte in ah, hih tengah Elijah a uhpa Elisha om e. Elisha sam ni in ah ama thu dong ni ci. Thu dot tak cianga hih tengah kigen in ah ci de, kihona. Tua leh bang teng om hiam cih leh, nidang in ah hih Ahab gama, Israel-te gama Pasian pen bia lo in ah, tua Ahab sih khit tak ciang Joram in ah kumpi sem to ci leh, amah pen a pa biak a nungta Pasian hong bia lo in, a dang tuamtuam pasian khawng biak tak ciang a heh suak ahih cianga Elisha in ah, nang le kei bang kisai ka hiam? Nang le kei kisai kilkel keng. Tua hi tak ciang na nu biak pasiante bang hang bia lo a, tuate kiang na dong lel in. Tuate kiang na dong lel in ci. Ahi hang Jehoshaphat in ah thu dong in ah, deihtaka hopih takteh, Jehoshaphat maitang khual in ah, hih pa om kei peuhmah leh nang tawh ka kiho nading thu zong kei ka kisaina khat zong om kei in. Tua hi teh Jehoshaphat tungtawn in ah tun nang hih tungtawn in ah kiho in ah, tua na gualzawhna uh ah, tua na gualzawh ding uh ah hih dan om in ci. Tui keu teng khempeuh, tua lui sungah tui keu teng khempeuh tui tawh kidim ding hi ci, tui tawh khang kik ding hi ci, guah zu lo ding hi ci, kek kei vet lo ding hi ci, huih zong hong vet lian teh ci. Ahi hang tua teng pen tui hong pai leh tui hong piang ding hi, en in ci sak ei. Tua ciangin ah na gualzo ding hi cih pen tua teh hih tengah Elisha in gen e. Tua leh hih thu ka gen nopna, ka suh nopna pen Jehoshaphat in ah bang thu teng nei hiam cih leh, amah pen tua leh hih hun man ah bang thu piang hiam cih leh, galsim ding khat om tak ciangah Pasian dong masa ni cin, thu khat peuh, thugik khat peuh om ciang Jehoshaphat in ah Topa dong masa ning cin. Topa a dong masa pa pen a hun piaktana tuah kik tak ciang Topa a dong kik pa mah, Topa a thupi a sam pa mah, tua pa mah pen amah maitang khualin nang tawh kisai keng ci-a Israel kumpipa a kihap ziahziah laitakin Jehoshaphat pen maipha ngaihna Pasian a dong pa mah Pasian in thu piakna amau tungtawn gualzawhna ngah kik a ci hi. Tua hi ciangah bang teng hong piang hiam cih leh a keusa lui teng khempeuh nungah tui tawh hong kidim hi cin, tui pen tua laitakin ah hong khang teng tua tui pen damdam in ah lui dung khempeuh hong dim to hi ci. Tuni ciang dong a lamdang mahmah kigen a maw. Tui hong dim to tak hial hi ci. Tua hi in ah Moabte in ah tua thu za sim dinga a va pai tak ciangah bang om hiam cih leh, a tui khang pen a gal i tak ciangah ka lai cin a et den uh tak ciangah, kumpi khat le khat amau teng kumpi thum tak hi in ah kisual ngiatngiat a, kithat banga sisan luanga tua taka san didiai lo ding hiam? Pai un a nate banga pak ni cin a va pai leh tua taka kumpite pen a na si hi dektak loin tui na khang luak kisa tui pen na ne zihziah a, a kicing tak taka na ngau in tua taka ama a na om kei hi na. Tua ciangah Moabte in a va delh tak ciang a va pai takte hihte a gualzo nawn lo ve. Kumpipa bang kideih kik in tua kulh tungah a tapa amah a zom lianah na a sem ding pa pen that in ah tua kulh tungah meihal biakpiakna in ah meihal biakpiakna bawl in ah biakpiakna khat lui hi ci. Tua thu muh takte ci Israel-te hi ah, Judah-te amau zong kileh kik in ah hih thu tawh nusia khasiat hoih sa in ah nusia uh hi ci hi ve. Jehoshaphat in Topa na kal masa in Topa ko ding hi. Topa a na teel masa pa piahtana lianpi tut tak ciangin Topa pen tua lungsim a neite en kik in Topa pen tavuan la ahih leh tunin na dinmun i dinmun kei pen thupha nak hi ci i kitel tak ciang nang tua na dinpih nak ahih leh tua a dinpih Jehoshaphat pen Topan a haksat hun ciang phawk kik ahih leh na kisap hun ciang ready a, ready made a, a na koihkoihsa Topa om ahih lam tuni-in ah phawk ding hi hang ci tua gen nuam ka hi. Tua leh Isaiah 37na to ni. Isaiah 37na pen Hezekiah kham hi na. Tawm khat hong hi ci ban mai ta ning maw. 37. Ka deihna taktak pen 37, 35, 36. Tua lian hi na. Ahi hang, a thu tawm khat kong gen kei leh hoih kei, a thu gen ning e. Bang hiam cih leh, hih khang hun ah Hezekiah in a kumpi sep laitak a, Assyria kumpipa in ah amau hong lian semsem tak ciang, hong liat semsem tak teh bang ci hiam cih leh, kiphasak kei un. Pasian cih khang no, Pasian biangtak ka Pasian hong lel ding hi na cih khong, na Pasian kong hiam hong lak in a cih hun ai ta ve. Pasian thu hong ci na pin a koi a mai tam a cih hun ai ta ve. Tua hi ciang Assyria kumpipa in ah hihte to kei in ah, bangmah zong tu in ah kei pen tua na tua na kai tak ciang lian ta kai tak teh hong pai un, bangmah cih kei ning. Hong pai un la kei tawh kilem nang bawl un a sa chong bawl peuh leu cin. Tua khit tak ciang na note zong kong en kik ding a ci. A tuang ding na neih nak leh sakol nangawn zong tul hong pia ning, sakol tul hong pia ning. Hi zen na a tuang ding na neih nak leh maw. Symbol lo, hi bang nangawn a tawm mah pai tawm na hiam a ci. Tua teng tawh phin to, phin to in ah, mi bang va sawl in a kumpi gam a, a kumpi huang sung nangawn dong va simsak hi zen ve aw. Va simsak in ah, tua ciang a bang teng hong piang hiam cih leh, kiphasak kei un. Hezekiah kumpipa in a ci, Hezekiah in ah, note hon zo ding ahi hiam? Note ama thu in ah hong hon khia zo peuhmah ding hiam? Hong hon zo lo ding hi. Pasian hong hon nante na cih uh pen na Pasian uh kong ahi hiam? Tu laitakin na theih nop uh leh, tua gam kekete Pasian a kibia, a Pasian neuneu teuh cih na dawi biakna Pasian te. Tuate Pasian, tuate biakpiakna dia Pasian, tuate nangawn. Lai na sin ah, tuate koi a om hiam? Tua tak ciang tuni in ah ka Pasian na cih uh tua in ah hong hon ding in ah sa peuhmah na hiam? Hong pai un la, kei tawh lai hong bawl un. Kilemna bawl ding hiam? Tua hi leh, note bangmah kong cih kei ding a, kong suaktasak ding hi cin. A va cih tak ciang a tua pen Hezekiah kumpipa in na nak sak lua, nak lau lua hi ve. Tua pen koi teng om hiam cih leh, Isaiah 37na, 1na panin ah na simsuk leu cin, 4na ciang kikal ah om hi. 4na hong sim pak leh, a nungta Pasian a zahko dingin ama tapa Assyria kumpipa in a sawl ulianpa thugennate Topa na Pasian in za hen la, tua bang thu a gennate gim, tua bang thu a gente gim pia ta hen. Tua ahih ciangin a om lai i mite adingin thu ngenin, thu ngenin ci-in, ci hi ci-in a gen uh hi ci. Ci lo, hih teng a pen Isaiah samsak e. Tua hi teh, Isaiah samsak hih bang teng a hong kisimmawh na, tua dan a om tak teh hong kineu a om ciangin ah, Isaiah sam na thu ngensak ding e ci. Thu ngetsak tak ciangin ah hih Isaiah hong pai in ah, thu ngen in ah, Isaiah bang gen in ciang 5na panin ah, tua i sim pak ni maw. 37, 5na. Kumpi Hezekiah nasemte Isaiah kiang a tun ciangin, Isaiah in amaute tungah, na topa uh kiangah Topa in hih bangin ci hi: Assyria kumpipa nasemte in amah a hong, keimah a hong simmawhna zaksa uh thu hangin lau kei un. En un, amah in kamleng 10 za-in ama gamah a ciah kik nading lungsim ka huan ding a, ama gam sungah namsau tawh amah ka tuksak ding hi, ci-in gen a ci hi. Kumpipa in to ngingei in tua tak ciang Isaiah samsak. Isaiah sak tak ciang Isaiah in hih teng a mite tungah gen hi ci. A gen tak ciang a tua teng hong pai tua hiah a thu hong ban ning e, tawmna a khum ni e. Tua hi ciang a hih Hezekiah kumpipa omna pen koi teng hiam cih leh Jerusalem khua sung ahi ve. Tua hi tak ciang a tua teng hong pai in a thu ngen in ki-ap in tua kiko ken Pasian mipa mah zang in a thu a dot zel uh tak teh Pasian mipa in thu a gen pen kumpipa in zong um in a san tak ciang, a dot bangin a san takpi ciang, a up takpi teh ama dinmun a kitel a, aw, kei tua hi mai ngei ci a tel tak ciang a bang teng hong piang hiam cih leh 35na sim dih ni. 35na ne, 35na. Bang hang hiam cih leh, cih kha ni thum. Bang hang hiam cih leh keimah le ka nasempa David ka khualna in hih khuapi a suakta nadingin ka hu ding hi, a ci hi. Tua hi ciangah hih tengah Hezekiah kumpipa pen Assyria kumpipa na sim a neu bawl a, a Pasian na simmawh takteh, keima mipa David ka khualna in hih khuapi ka hu ding hi, a ci Topa hi. Tua hi ciangah hihte piahtana nangawn pen a pupa kha David a khualpa in ah, David tungah kamciam le nang kumpi gam ka kipaisuak ding a, tua bang tua bang hi ding hi a cih pen kipsak in, tua hi tak ciangah hih pen Topan ka hu ding hi ci-in a thung genkhia hi. Paikhiatna a lian 20 a neu 6-na ah bang ci hiam cih leh, tua sungah tua thukhamte zui-in a na kep nak uh leh ci. Ei Zolai ah bel kician kei in ah, Kawllai ah kician peuh mai hi, tua pen en le uh cin. Ka thu a mang lote samsiatna ka thuaksak ding a, khang thumna pan khang li dong amau tungah a tua hehna pen thuk ning ci. A hiang tua kei thu hong um a, a zui mite tungah khang 1000 dongin ah thupha ka pia ding ci, Kawllai ah maw. Ei kiang pen khang 1000 mi tampite tungah ci. Mi tampite cih tak zong a khang 1000 pen mi tampi tak tua a genna hi cin. A hiang a khang lian ah generation ci. Manglai sungah generation ci, generation ci tak a khang maw. Khang 10000 ci, Manglai bang maw. Khang 10000, khang 10000 dong thupha ka pia ding a ci pa in, tua kamciam a nei pan Topan tua kem ahih leh, tuni nang thupha nak hi teh hong ci a, nang tavuan kong la ding a ci pan khang 1000 dong a thu na kep a, na dinpihna le na hong dinpih ding khang 1000 dong a kicing ding Topan ama hauhna nang sungah a sep ding Topan kicing taktakin nei khin hi ci a thadem mawk ding hi. Khat veivei pen ei pen tua i haksatna, tua lattalo a ci ni in ah ei hong buaisak den ahih takteh nang tua hi kei zaw cin, thupha nak ngiat hi zaw na hi teh. Khang 1000 dong a tavuan hong la ding pa kiging khin a, nei khin a, kicing khin e, Topa sung mah i om ding bit zaw ding hi lo hiam cih tua a thak ah gen nuam ing e. Tua ciang tun ka tawpna dingah, ka tawpna taktak ah maw, Johan a lian 4 sungah Samaria numeinu mah e, tua nu gen nuam ing, tua nu thu tawh uk nuam ing e. Hih Samaria numeinu pen a paktat hi ci e maw. Laibu khat in hong kitho in ah, hih nu i piansan zia pen a paktat nuam mawkmawk ci hi lo hi ci. Amah pen bang ci ding hia, a omdan a kawldan zong pen amau pen kipuah a, a lu pan a kituam ziuzeu hi napi in hih nu pen kituam khol lo in suak taktak a om selsel nu khat hi ci ci ciat hi aw. Bang teng thu le lai hiam khat a hong kipei in ah, a tawpna ciangah siampite khat hiam bang kikoih in, ama nuntakna hun nading a tu kikoih in, a tawpna teh tua tawh hong om toto in, mi in ah hihte cin en toto in, tuate nung tu kiteng in a paito ci ei ve. A pa gual maw, pu gual phial khat tawh kiteng dan hi tua kai. A mel hoih lua hi ci bilbel. A mel nak hoih lua mahmah hi ci a, Sia Jem Pau Pu khat a gen takteh, a khetul a mute na mun ngai lua uh hi ci, a khetul ngai lua ci le lo te. Hoih lua hi mai. A cia sa bang cia nel lua, smooth lua hi mai ve maw. Nel lua hi mai. Nak hoih lua ci. Ahi a, a hoih luatna teng le hih nu hih theihna, a mel hoihna tengin amah pen koi lam tun hiam cih leh mite mittang tung va tun den e. Hoih lua i tak ciangin a hoihna teng buaipih zaw hi kawikawi ding ve. Min va ngai kawk e ciang cih dan a, a va ngai kawk a va phinphin pen a ni dang teng hi pen a mai lo pi a man va phin lo pi. A tawm te ut lo pipi amah bo a pen tua hong tun takteh kipuah nuam te kipuah thei lo. A tawpna a nuntak zumhuai sang mi lakah a gen ding na a dinpih ding na om sa lo e tak ciang ding nuam na a tawpna ciang inn sung pan pusuah ding na a ut nawn lo nu ahi ve. A mel hoih lo maw ci, nak hoih lua hi e. Thupi lo maw ci, nak thupi lua a kingaihpih tua a nunung penpen na pasal pasal a cih laitaka a ompih bang peuh galkap bu zawng ah galkap bute hi ci. Tua laitak galkap bu kheukheu-te peuhmah pen nak na siat hi ve. Ei Kawlgam a galkap bute na sia hi ve. Mawtaw bang kongkhak bang a hon ding a tai khetkhet bek uh ciang a, zi pai takte a lawhkhai tawi dingte bang a buai lua hi ve. Tedim bang ah Pa Lal Gin Dal zi in, "Hei, bu mah, pisi huai la ong le," a cih dan a, van ong le in a ci ba, bu mah, bu nua, bu ka lo a cih ding pen ci thei lo cia, "Bu mah, pisi huai la ong le," ci dan. Na se lua. Ama hih theihna teng le ama a mi lak kei la sak nawn lo ve. Bucip e. Ai a, Jesu tawh hong kimuh teh, bucip nuam ahih leh mi a kimu nuam lo nu pen mi muh theih theih ding a va pai ta hi lo, kilamdang hi. Jesu a muh ma-in a bucip nu pen Jesu a muh khit tak ciang tua khua sungah, a inn sungah bu nawn len tua khua sung lam leh zuat hi lo. Kawlte paunak khat ah bang ci a, tuikhuk tun to in ah, tui siang pen tun kingah pah lo mah ne. Jesu na neih leh tua paunak kilah hi. Jesu na neih leh, Jesu na muh lian a kipan thupha nak bek tham loin keimah piak tui a dawn mite sungah nuntakna tui phul ding hi ci ahih manin, Jesu a mute pen a nuntakna sungah nuntakna cik tui phulkhia pah lian ahih manin, tua tuikhuk pen tuikhuk bek in tui nak tawh zong Topa in pia pah lian in ah, Topa sungah tua a tawh lian pen tu man kine thei ta hi ci ve aw. Khai leh, kei a piangthak hi. Jesu Khazih honpa gumpa sang ing. Kei pen ka nuntakna sungah ka kituiphum zawh tua tan pha hi. Ka Khristian hihna sungah upa ka sep zawh, ahih kei leh ka nun leng ka sep zawh tua tan hi ci a, tu tan mite nong dawn thei nai mah hiam ci a thakin hi. Kingaihsun kik leng ut hi ngei. Ahi zongin hih Samaria numeinu pen, nidang a bubu nu pen, Jesu tawh hong kimuh takteh nidangin mite dawn ding gen lo, mite in a muh ding nangawn a hun lo nu pen, Jesu a muh tak ciang ka laih a pulak dan nuam le la het lo ding a ve. Na pasal va sam cin, pasal ka neih lohpi. Ka neih lohpi cih pen mah ni. Ai, tua na ompih cih mawk teh. Tua zong ta ya wan ki ci dan ne. Me khu le si, tu ne tu, a taktakin pen living together kong hi kha lai ve. Gen lai mi ci le maw. Living together maw. Tua zong a gen nuam khawng hi kha mai ve. Tua pen ka pasal hi kei cih teh, hi mai man mai. Ai pasal hi cih teh, a tua pasal a tavuan khang lopi khat va sam ding cih zong. A ua ciang tavuan la ngam lo ding khat pen zong, a ua ciang a hih pen, gaga, nene, ua khit de, cih dan om kei niang maw lo, va sam ding cih tak teh, Jesu na hih pa pen a zum thei kei na bawl maw, a siak koi dan la. Tua na kibang le. Topa'n tua na khehkhiatsak teitei hi ve. Hawkkhiatsak teitei lo a kisel na te. Tua ciang Jesu tawh kimuh takteh tua nu pen mi a mu nuam lo nu zenzen pen va pai in a khuapihte kiangah hong pai ta peuh un, Messiah va muh a cih pen. Hih nu in mi muh ding a hun lo nu pen Jesu muh tak ciang mi muh theih theih dingin va pan va sam sawsawp hi ci a thakin Topa'n thupha pia ta hen. Jesu pen tua khua Saikha khua ah a tang nading thu om lo hi ci. Bang hang hiam cih leh zu kizuakna le mi paktatte omna mun Saikha hi ci. Zu sai kim hong nop ci khol sam lo hi ve. Zu sai kim a i omte maw i heh suak hi guai. Karaoke kim khawng om leu cin guai nop tua khol lo hi ve. Tua dan a kiso ni a nuam kiangah Jesu kiang ci thei thei lo a. Ahi hang Jesu pen tua khua ah tua numei nu huhau in a khuazang bupil khawm in Jesu ta ni ci. Halleluiah. Tuni in ah Jesu na neih le maw, Jesu khawm in ah Jesu hong tam ding hi. Jesu hong tam lam pen kuate in thei ding hiam cih leh na khuapihte zong ci kei ni, na innkuanpihte in thei inteh. I pawlpi in zong thei ni. I kithuahpihte zong thei ding ahih ciang, tunin kei bang mi ka hiam cih ngaihsun dih ni. Topa in hong deih taktak ahih leh nang pen thupha nak ngiatin Topa in hong deih a, thupha a deih a, thupha ciang a deih ding ciang hi lo. Nang pen thupha a hi ngiatin Topa in nang hong deih hi cih a thakin a tuni i genna tungah Topa in eite tanchin thupha hong pia ta hen. Amen. Hi thakin a ka lo ka deih.